Biraz daha biraz daha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Feda feda ey feda! Feda feda ey feda! Ercan ji boy te feda! Ercan ji boy te feda! Feda feda ey feda! Feda feda ey feda! Ercan ji boy te feda! Ercan ji boy te feda! Kur'an Kur'an ey Kur'an! Kur'an Kur'an ey Kur'an! Ercan ji boy te kurban! Ercan ji boy te kurban! Kur'an Kur'an ey Kur'an! Kur'an Kur'an ey Kur'an! Ercan ji boy te kurban! Ercan ji boy te kurban! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah! La ilahe illallah! PKK lanetullah! PKK lanetullah! La ilahe illallah! La ilahe illallah! PKK lanetullah! PKK lanetullah! 452, 452, 60. Ne bidin Hazreti yanınız var da kepçiyle yok. النعمة والسرور والبقاء فهذا أول منزلك من منازل الآخرة وآخر منزلك من منازل الدنيا الفانية فالآن والمؤمنون إخوتي والمؤمنات أخواتي واذكر العهد الذي كنت عليه في دار الدنيا وهي كلمة الشهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أم ملك خدانا وأم جارك دن بزفرنا ببال خدا إيروجي مع عزيز كي دلي خو إيرو لفيدرها وشارت بتحقيق براستي وقتاكو ام لگوري حقيقتي بنرن اف جمره دبه ذخيره اف جمر دبه قوت اف جمر دبه سرمایه لبلی طرف قارشی خدا عز وجل و خونا وی برای می عزیز و بك وسيلة عذاب وسيلة قهري إن شاء الله تعالى. خدا عز وجل دبيجة فرمان دك استعيذ بالله ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. هون أو كسي كدريا خدا عز وجل ده تيكشتني هون جيرا نبيجن مريه هون حساب نكن كو أو مريه بلكي أوانا ساغن لبا ربي خو تينا رزق كرن خدا عز وجل رزقي وان دوان. اویا فرمانا خدا عز وجل یه. دویا ده شک و شبهت نکو اف برای ما ایرو ساغه لحیاته بلکه او آنها مسیر دکه بلکه او آنها لمدنره فقط ام ویا نزانن. Çimkî merteba heyata me û a wî ne weke hev e. Xweda Ezze we Celle wê rizqî wî bidiyê û Xweda Ezze we Celle wê wî daxilî cenneta xwe bike bi îzna Xweda înşallahu teala. Gelî birayên ezîz! Mucadela Habîl û Qabîl hê jî dewam dike û wê dewam bike heta ku dinya hebe. Îro jî ev birayê me bû Habîlek ji teref Qabîlê xeddar û zalim ve. Feqet dawa Xweda Ezze we Celle her wê bidome û kesek nikare dawa Xweda Ezze we Celle bitefîne. Lewra ev dawa dawa Rebbê Kaînatê ye û alîkarî jî ji teref Rebbê Kaînatê ve ji vê dawê re heye, ev soz û we'da Xweda Ezze we Celle ye. Ev birayê me ne polîsê dewletê bû. Ne eskerê dewletê bû. Ti kes nekuştibûn. Malê kesî jî nexwaribû. Çavî wî jî ne li namûsa ti kesî bû. Belkî mislimanek bû. Digo Rebbê min yek e. Yanî digo Ellahu Ehed. Digo Ellahu Ehed, digo Rebbê min yek e. Ji ber ku go Rebbê min yek e û li dû Rebbê xwe meşiya û dawa Rebbê xwe meşand, Ê ku mîrasa Qabîl hilgirtibûn, ê ku doza Şeytan jî didomandin, ewana jî vî tiştî qebûl nekirin, weke exlaqê xwe yî berê dîsa wehşeta xwe nîşan dan. Ev ya dide fehmkirin ku exlaqê kufrê tu car de giş nabe. Heta ev ya dide fehmkirin ku exlaqê kufrê ji di mezin û biçûka de jî ferq nake. Yanî wexta ku exlaqê kufrî di yekî de bi cî bibe, ew însan umrî wî çiqas be jî ew ê dîsa wî exlaqê kufrê bide meşandin, wê wê zulmê dîsa nîşan bide. Çawa ku Xweda Ezze we Celle ferman dike, Înne şirke le zulmun azîm, Muheqeq şirk en zulma mezin e, zulmeke pir mezin e. Îdî em vêya li ber çavê xwe dibînin. Gelî biraya! Em temam jî li vê dinyaya ha ne ebedî ne. Muheqeq em ê rojekê li vê dinyayê herin. Bi rastî her yek ji me rojê wî ji xwe li ba Xweda Ezewecelle bi jimar in. Wexta ku roj tê em ê herin. Lê belê însanê ku destê xwe dirêjî xwûna mislimana dike bira ewana ji xwe re baş bifikirin. Ewan însana di vê dinyayê de wê rezîl û riswa bibin, di axretê de jî wê ezabê ebedî ji wan re hebe. Ew kesê ku mu'minekî bi qesd ji bona ku mu'mine bikuje, cezayê wî cehennema ebedî ye. Wê ebedîyen di cehennemê de be. Ve ğadiballahu aleyhi ve le'anehu. Ev cehennem bi tenê jî wê jêr nebes be. Xweda di ser vêya de wê xezebê lê bike. Wê le'netê lê bike. Ve e'edde lehu ezaben azîma. Û muheqeq Xweda Ezze we Celle wê jê re ezabekî mezin hesa yan hazir bike. Îdî evan însanê ku wiha destê xwe dirêjî xûna mislimana bikin, ewan însana ne di dinyayê de ne di axretê de wê rûyê rehetiyê nebînin. Bi îzna Xweda nabînin jî. Em îro jî dibînin sermaya wan pûç e. Ji ber ku dinerin sermaye pûç e, tiştek di destê wan de tune, ji ber vî qalî rast û çep Hicûma dikin û xûna van mesûmê han, van nazikê han dirjînin. Lê belê umrê wan kin e. Bi îzna Xweda umrê wan kin e û di zemanekî nêz de jî wê Xweda Ezze we Celle dawiya wan nîşanî ummeta Îslamê, vî qewmê mezlûm, vî qewmê Kurdê ku ku heqas zulm dîtiye û belê en zulma mezin jî ku vanê ku dawa Kurdîtiyê dikin li wan kirine, wê bi îzna Xweda Wê vî qewmê hanê mezlûm, vê ummeta misliman ew ê dawiya van însanê xeddar bi îzna Xweda bibîne. Îcar Xweda Ezze we Celle rehma xwe li vî birayê me bike. Xweda Ezze we Celle me ji xêr û bereketa wî mehrûm neke. Xweda Ezze we Celle ew rêya ku tê de serê xwe daye me ji wê rêya hanê neqetîne. Xweda Ezze we Celle dozvanê vê dawa hanê pir bike û qewîn bike. Xweda Ezze we Celle îmaneke qewîn ku em jî weke van birayê xwe Yanî bi rehetî, bi kêfxweşî serê xwe di vê rêyê de bidin, îmaneke wiha bike nesîbê me, bike para me. Û Xweda Ezze we Celle qehr û xezeba xwe jî li neyarê Îslamê bike. Dujminê însaniyetê bike. Evana ne bi tenê dujminê Îslamê ne belkî dujminê însaniyetê ne em vêya li ber çavê xwe dibînin. Em weke Hezretî Nuh aleyhisselam em ê dua bikin. Lewra başqe çare em dinerin nemaye. Rabbî la tezer alel erdî minel kafirîne deyyara. Ya Rabbî tu li ser rûyê erdê ji kafira kesekî ku bisekine tu nehêlî ya Rabbî. În tezerhum yudillû îbadeke, Lewra ya Rebbî tu wan bihêlî, ew ê vana îbadê te ji rêya heq derxin wê têxin dalaletê. Wela yelîdû îlla faciran keffara, Vana nesla wan jî wê her facir bin, wê her kafir bin. Ya Rebbî tu yekî ji wana li ser rûyê erdê nehêlî. Hezretî Nûh nebiyê Xweda Ezze we Celle vê duaya hanê li kafira kiribû. Em jî taqîba vî nebiyê Xweda eleyhîsselatu weselam dikin, em jî vê duayê dikin. Ya Rebî tu ummeta Îslamê ji bin zulmê xelas bikî, Ya Rebî tu ji kafira jî tu kesî li ser rûyê erdê nehêlî û tu qehr û perîşan bikî wan, di axiretê de jî tu ezabekî ebedî bidî wan, ezabekî mezin bidî wan.